Mia horo nobar wati faimani bai nukhung kagwi kwakha tai derakha bigra nukhung abahni koktuma kasai theka 17 number constituency Golaghati constituency ni bising khobjangnai Pathalia Ghato village committee ni oronno parao Bisramgonjo thanani bising khobjangnai tai sipahijola hangkoro kalainai taku kriti riang ni tai bokul riang de borma sungni nok bai kalaimani bai belaikeno chasarara ungja tai hapangni bekhakti chubasu tai lukurok no mahanyo thangi naini ni bagi kobokha kok triponi bekhaktei iko tai kaisa isisa video nadi omo Pathalia Ghato bisini no Sanjay Debormani nok Golaghati 17 nong Golaghati ni amtaini niko nadi mobo haino se buinogo nongkhaya sak sanani sekrai haimbo abon bisingo se tebo nukhung rok khuguinai bebak no uri tang thamakya chal rok onek kachal se manchio uri jak ani bagai joto nai tongnai rok no koija jabo kisa bongno sahaଯ୍য rani bagai bisheske belekna hambai jotono no nikona hari miani horni nobar bai wati bai phainis bebang no nukhung nai ko bebang no khu bebang kisimang hambai